Хәерле сәгатьтә ямагат. Башкортстан Юлдаш телевизиясында котлаулар тапшыруы үз эшен дәвам итә. Һәм уның алып баручылары без Ринат Һәм Юлия. Һеҙҙе ихлас күңелдән сәламләйбеҙ. Бөгөн котлаулар тапшыруның махсус сыгырылышы. Яңы туган яшь гаиләне бөйөктәрҙе котлар өсөн уларның ата-әсәләрен, туган-тумасаларын, дуҫ-иштәрен, коллегаларын, күршеләрен саҡырайыҡ. Иғтибар! Һәр берегеҙҙең йөрәк түренән сыҡҡан йылы теләктәрегеҙҙе беҙ видеояҙмаға теркәп барабыҙ. Көҙгө һалҡын кистәрҙә кәйефтәрегеҙ төшһә, Ҡыштың әсе бураны танауҙарҙы семетһә, күңелегеҙ тулып китһә, бойоҡмағыҙ һис тә. Рәхим итегеҙ һеҙ махсус сайтҡа vk.com Ринат Нәбиевҡа. Бөгөнгө байрамды ҡарап, иҫләгеҙ беҙҙең туйҙы ҡабат-ҡабат.